Hello, I am Christopher Manfredi, Provost and Vice Principal Academic of McGill University, and I am delighted to announce a new partnership between McGill's Gault Nature Reserve and the Grand Conseil de la Nation Waban-Aki. Located at Mont-Saint-Hilaire, the Gault Nature Reserve protects more than 1,000 hectares of natural forest. It is also the traditional territory of the Waban-Aki Nation. This new partnership gives access to the Waban-Aki peoples to conduct their cultural ceremonies on the mountain, while recognizing their profound and historic connection to the site. It also reflects McGill's commitment to ensuring that indigeneity is embedded in all facets of university life, including across its campus locations. This agreement grows out of a series of 52 calls to action that McGill established as part of its own project of recognition and reconciliation with Indigenous peoples. Our community looks forward to further developing its relationship with the Indigenous communities of Quebec and to pursuing more opportunities to learn about, recognize, and celebrate their rich history. Kwaimzewin, Deleweze Suzy Obamsawin, Alnombasko Niat Enwege Odanak. Bonjour à tous, mon nom c'est Suzy Obamsawin, je suis abénakise et j'habite à Odanak. Je suis la directrice du bureau d'Indakina au Grand Conseil de la Nation Waban-Aki. Il y a quelques années, il y a des Abénaquis en fait, de la Nation qui ont demandé à avoir un accès plus facilité au Wigwam d'M6, qui est en fait le Mont Saint-Hilaire, qui veut dire à la petite montagne en forme d'habitation. À ce moment-là, on a fait quelques approches avec la réserve naturelle Gault pour pouvoir avoir une entente en fait, qui permettrait aux membres de la Nation de pouvoir accéder au mont, qui est en fait un lieu qui est culturellement important pour la Nation, autant à des fins de connexion au territoire, mais aussi pour des cérémonies, faire des défis physiques également. Donc, c'était important pour nous de pouvoir avoir cet accès-là et de permettre en fait à nos membres d'éliminer une barrière là, sur le territoire ancestral, de pouvoir avoir une continuité culturelle dans ces lieux-là. Donc, en janvier dernier, nous avons conclu cette entente avec l'Université McGill et pour nous, c'est vraiment quelque chose de super intéressant de pouvoir faire la promotion de cette entente-là, de pouvoir dire haut et fort que cette montagne est sur le territoire ancestral de la Nation Waban-Aki et que nous avons maintenant un accès sans tarif pour les membres de la Nation.